Тахан дукха керда гӀишлош хьалъеш я вай мехка, къаьстта моллагӀа гӀишло хьаяьчул тӀехьагӀа а хан йоахал, уж цар хьал воча хьале хул, къаьстта хӀанз культура цӀеношка вай диллача а, уж культура цӀенош вайна халза дӀадоацаш да. Цу хӀаман терко еш вай Ӏаьдало дукха къахьег паччахьалкхен халкъа проекташка гӀолла. Къаьстта хӀанз культура цӀа тоадаьд аьнна хеза, цо даьхкад ГӀажарий-Юрта. Укхаза кулгалдеш ва Евлой Юсуп, цо хӀанз дувцаргда-кх вайна, ер культура цӀа малагӀа программагӀа а, мича хана а ер гӀишло тоае йолаяьй а, укхун хьал мишта даьхтад а. Даьла духьа хилда вай мел леладер. ХӀанз е вайна гуш я культура цӀа, ер юххьанца эггара хьалха ер хьадаь ха белгалйоаккхаргья аз. 1969-гӀча шера хьаяьй ер, цу хана денз укх юрта ший болх дӀахьош хиннай. ТӀаккха ха мел йола вайна хов-кх, моллагӀа хӀама тишло, тишъелча, кӀезига кулг тоха а тоае езаш хул. ТӀаккха цу заман чухь ер тоае, укхун кулг тоха аьттув ца хилар хинна хургда из, тоае аьттув бацар. Цхьа Даьла къахетамца вайна 2010 год вай сенатор волаш ва-кх от республики Хамчиев Билан. Цо финансировать даь, цигача тоаяьр цар ер. АллахӀ раьза хилва цунна, из мо бола мел бола кегийча наха, тахан вай республика накъабоалаш кегий нах ба уж, Дала аьттув боаккхалба цар массанена. Ха зама йоалаш, юха тишло-кх хӀама тхьовра аз ма аллара. Укх чу цхьа полноценно бизза из болх дӀабахьа йиш йолаш бацар болхлой. ТӀаккха хьадоагӀа берашта кӀезига условия хӀама дика яцар. ТӀаккха хӀанз вайна массанена хов, ер национальный проекташ я-кх вайна массанахьа внедрять деш. ТӀаккха вай паччахьалкхене хилара, вай мохк хилара, федеральный центр царна вай берригаш вай болх бувзабенна, вай паччахьо бувзабенна, из моттигаш лелаяра цхьа аьттув баьнна, 2020-гӀча шера. ХӀанз шоана гуш тайпара укх чу реконструкци хилар цу национальный проекта, «Культура 2020» яхаш яр из национальный проект. ХӀанз шоана гуш ба ер болх, ер брусчатка, плитка Ӏойиллар, эггара дика йола, качественный мара материал дӀаяхийтар укхунна. Укхаза къахьийгар вар Илезов Мухарбик вай, генеральный подрядчик ва из, чӀоагӀа дий хьона къахьегаш, дика цӀена болх хьабеш саг вар. АллахӀ раьза хилва цунна. Полностью озеленение, хӀанз дӀа вай дӀахьежача шоана цу тӀехьашка вайна гуш я из. Из Ӏолатташ йола детская площадка оттаяьр цар укхаза, хӀана аьлча укх коа цхьа хӀама дацар, укхаза детская площадка оттаяр бахьан малагӀа дар, укхаза хьадоагӀаш дола бераш цу площадка тӀа хьадоагӀа уж. Ловза боагӀа тӀаккха. Сайре хилча, аьхкан заман чухь ноаной хьабоагӀа, зӀамига бераш доаллаш. Царна укх чу шоаш велосипед хахка, машина хахка моттиг я-кх ер. ТӀаккха тахан ер мо йола гӀишлонаш вай цхьацца проекташ юкъе йоахаш, вай мехка хьаеш хилча, вайна тӀехьаленна чӀоагӀа доккха совгӀат да-кх ер. Вай воаш тахан ер хьае вай низ дӀа ца кхаьчача, финансировани хӀама вай вӀаштӀехьа ца яьлча, федеральный центр царна вай барт болаш, е вай моттигаш вай лелаенна даьнна, иштта ер паргӀато тахан вайна хьахиннай. ТӀаккха тахан хӀанз цу чухьнахьа вай дӀачудаьлча гургда, цига чу чӀоагӀа къахьийгад цу кегийча наха. ЧӀоагӀа тоаяьй. Юсуп, хӀанз хьоахадар-кх Ӏа, ер ков тоадаь хилар, къаьстта хӀанз ер лаьтта Ӏотохаш йола плитка, къаьстта хӀанз уж бераш ловш йола майда. Цхьа хӀама да-кх вайна, масала, гӀишло тоаяьй, ков тоадаьд, цул тӀехьагӀа дӀаболхаш хилча цу болхлоша, масала, кхаь бетта юхе тоаергья оаха, шера юхе тоаергья оаха. Цу тайпа моттиг ярий цар? Даькъа адам магда, ер болх цар дӀаболабеш хана, вай да управление капитального строительства яхаш, цу сага царна договор заключить даь, цар ший лицензированный специалист хьа а вийха, укхаза хьа мел беш бола болх цу саго проверить даь, качество расходных материалов, качество строительных материалов, малагӀаш я хьажа. Цо подтверждение хьайиллача мара, дий хьона, финансировани дӀа а ца йоатташ, контроль чӀоагӀа йир, дӀахо дӀаболхаш хана из обязательство йолаш яр цар, хӀанз шераш белгалдоахалургдац цунна, последние 2-3 года нагахьа санна, хӀанз плитка хьаийцача, укхо процессе осадка хуле, цар, дий хьона, шоаш хьа а баьхка, ер тоаергйолаш, цхьацца моттигаш нийслу-кх, дунен дагадоацаш подводный теченеш хул вайна. Е цхьаннахьа грунт осесть де хул, да, природный явлени хиле. А цу болхлочун бехк боацаш дукха хӀамаш нийслу. Вешта, именно хӀанз ер культура цӀа тоадаь вола подрядчик вий из, Илезов Мухарбик. ВаллахӀи, цо ер болх баь беце, ер хӀама эш тхона, ер моттиг новкъостал де дезар аьлча, хьаве тхона новкъостал де саг ва из. ЧӀоагӀа бакъахьара саг ва из, мо нах дукха вай мехка хала бажаш. ХӀаьта Ӏойолаш йола плитка вай тховра белгалдаьр, массадола хӀама шо раьза долаш я. АлхьамдулиллахӀ. Хозал, хоза я-кх ер. Цхьа хӀама белгалдоаккхаргда аз, ер болх оаха баьчул тӀехьагӀа укхаза федеральный министр вар, Москвера Ӏовена саг вар из, вай замминистр строительства волаш, царца цхьана укхаза проверка баьхкар уж. Хьачубаьхка, го баьхача цо, юххьанца хьачувоалаш цо даь къамаьл дакъа аз хьога. ТӀаккха цо ше хьачувоалаш, иштта аьлар цо, дукха нах хиннав со, аьлар, я везде побывал. Вот когда я увидел забор, аьлар, и основание территории двора, я понял, аьлар, что тут денег не жалели. А с чего вы это взяли, выводы от чего взяли, аьлар. Вот забор, аьлар цо, вот этот забор, который здесь построенный, нигде, ни в каких образовательных учреждениях, домах культуры такого забора качественного я никогда не видел, йоах цо. Дозал арахьа дукха хӀама бӀаргадайна саг ва хьа вувцар. Вокх федеральный министр укхаза хьавена, тӀаккха аз белгал хӀана даьккхар, хӀанз из хьаяь красивый бӀаргагуш я. Мраморный плит, гранитовый, эггара толаш я тӀатеха моттиг я цига чу хьаяь. ТӀаккха из карт укхаза хьалханара 1 метри 20 сантиметри мара лакхал яцар. ТӀаккха 166-лагӀа постановление правительства я, антитеррористическая защищённость объектов культуры яхаш. ТӀаккха цу юкъе ер карт 2 метри 20 сантиметри хила езаш яр. Закона требованеш я уж. ТӀаккха Даьла къахетамца хӀанз цу нацпроекта ер болх хьабар, из карт хьалъайя ший хила ма еза, дика материал дӀа а яхийта, иштта къахьийгар цар. ТӀаккха, Юсуп, дӀахо дӀачудаха, цу чура хьал мишта да хьожаргда. Да, хьожаргда, Дала аьнна дале. ХӀанз из пластиковый пакет латтача укхаза угольника я, аьшка наӀараш яр, кизга бӀаргаш доахкаш, цаӀ шозза бер лозачара даьннадар, бер ловз-кх из, дӀатӀакхийттача дувгӀа, тӀаккха кизга рассыпчатый да из, тӀаккха осколочный материалаш хьайоал цунна. ТӀаккха бер лозадар кхерам бар. Из пакеташ хийцар цар полностью. Ер хьона гуш дола лоагӀаш. ХӀанз чӀоагӀа дорогой плитка яр. Ер плитка теха, ер козырёк новый хийцар цар. Къахьийгар хӀанз яхача тайпара дӀачудаха чухьнахьа хьожаргда вай цар баь болхага. Юсуп, хӀанз укх хьаштдийна моттиг белгалъяр ловр аьнна хьоахадаьд-кх Ӏа. Да, хӀанз вай латташ йола моттиг, хьалха укхаза ер пластика меттел аьшкан рамкаш йолаш, угольника я, кизга бӀаргаш доахкаш яр, чӀоагӀа чоалхане хьал дар, шийла чу йоагӀар чӀоагӀа. ХӀаьта тахан вайна могар укхаза современный дена металлопластика пакеташ оттадаьд, хӀанз ер плитка лай. ЧӀоагӀа качественный плитка я. ТӀаккха уж дӀа мел теха кулгаш чӀоагӀа дика теха да. Из пенаш укхаза кӀира теха, дӀа водоэмиссионкаш, уж хьекхаш цу тайпара дар. ТӀаккха НГ яха материал я вайна, из мишта требования пожарной безопасности я, хӀанз шоана гуш йола ер моттиг, еррига соответствовать деш я ер. ХӀана, из пожарной безопасности в местах массового пребывания людей эггара необходимый хӀама да из. ТӀаккха акхар ер ремонт еш хана, укхаза мел хила дезаш дола хӀама белгалдоаккхаш, внимание дӀатӀайохийташ, иштта хьатеха кулг да. ХӀанз укх чухьнахьа вай хьачудаьлча, ер, хӀанз укх чу тха вокальный кабинет я, цунга тӀаккха хьожаргда вай. Цу чу хьожаргда вай. ХӀанз укхаза шоана гуш йола ер хозале я, цу нацпроекта хьабаь балха хьахинна хозале я-кх ер. Ер тха зрительный зал я. 408 саг чубода укх чу. ХӀанз шоана гуш дола ер гӀандаш эггара дикагӀдараш да укх оттадаь латташ. ТӀаккха укх чу ер пенаш, жидкий обой яхаш, из я-кх вайна материал строительный. Цунца цхьана хьахозадаь, хьатоадаь, тоаяр освещение, тоаяр, хӀанз шоана гуш йола ер освещение, ер паргӀато, именно цу проекта тахан тхона хинна совгӀат да ер, Даьла раьза хилва къамаьл хьийгачунна, тӀаккха вай республика денгара мел доагӀаш хозлуш латт. ТӀаккха цхьа хӀама хов сона, ер хьадаь хӀама дий, из чӀоагӀа лорадар дехар, лорадар массанахьа. Ер же кагирхой ба-кх вайна укхаза гуш. Хьажал, хӀанз вайна цхьа оттадаь а доацаш, бийха а боацаш, цӀена бакъдолаш да из. ХӀанз шоана гуш йола ер репетици, ер же студенташ ба, Международный колледж экономики, туризма яхаш, укх гӀажар тоал из колледж, дика колледж я. Хьажал, цигача студенташ ба ер хьабаьхкараш. ТӀаккха укхунах фу ала, взаимодействие, хӀанз культура цӀаи образовательни учрежденеши тхона юкъе бувзабенна бувзам бий, из болх дӀагӀоргболаш. ХӀанз из хӀама да укхо хьахьокхар. Ераш шоай цхьа мероприятеш готовиться де дезаш бар, е студенташ, тӀаккха заниматься де моттиг цу колледже, актовый зал, цу чу хургья цар, ну, сцена яцар цига. ХӀаьта царна паргӀато хилар, царна гӀулакх, хьажал, аьттув балар, юртара наха, моллагӀа хьавена сага, хӀанз студенташ хьабаьхка, иштта заниматься де йиш яр тха аьлча, алхьамдулиллахӀ, даьри, цу гӀулакха хьадаь ма дий вайна ер. Хьажал, шоай репетицеш моттиг я, тӀаккха укхаза сходаш хул, укх чу съезд депутатов хул, сход населения хул, моллагӀа тайпанаш вӀашагӀкхеташ моттиг хилча, официальни каьхат язде, иштта вӀашагӀкхета дохкар да. Дашка аьттув баьннабий шун хаттар? Ай, дер да, дер да, дер да. ТӀаккха тахан ер чӀоагӀа эшаш цӀа да-кх ер. Хара юрта цӀа хилар да ер, юртарча наха чӀоагӀа паргӀато я хьона ер. ХӀана, дукха хӀамаш да-кх дувца дезаш, юрта вӀашагӀкхетаре, нах хьачубаьхка, Ӏохайша, шоай хаттараш дӀахьалуш да хьона, шоай болх-моттиг дӀахьо, дика цӀа да-кх ер. Тахан моллагӀа дола хӀама, Юсуп, Чолхана-Юрта хӀама йистхилча, уж кхайкарал де цар безам хилча, администраце викал, болхлой а, къаьстта юртара нах шоайла дӀа-хьа вӀашагӀкхийтта, цу хаттара дала дезача жоп луш, де дезаш дола гӀулакх деш дӀахьош хилча, мел лоархӀаме да из. Дер да. Таханарча ден кӀезига бац вай къаман тамашийна лакха начӀал дола нах, къаьстта хана йӀовхал шоаш Ӏомаяь говзал кхычарца екъа, цох пайда бе вӀаштӀехьадоал культура цӀеношка. Иштта болх боацаш а бацац уж. Да, я пятый год уже работаю в этом ДК. Это ДК для меня как второй дом, можно сказать, с уверенностью, потому что с пятого класса я тут участвовала в двух, по крайней мере, кружках, с удовольствием ходила на все занятия и, можно сказать, воспитывалась этим ДК. Я знаю каждого человека из этого ДК очень давно и не побоюсь сказать, что каждый мой коллега на данный момент для меня как семья. Солнечный луч окрасил ласковым румянцем снега, к седым вершинам прикоснувшись слегка, бросая свет на облака. Ярким огнём горит на склонах ледников изумруд, там только птицы и легенды живут, и память предков берегут. Ты прекрасней сияния луны, ты частица великой страны, дорогая родная земля, Ингушетия моя. ГӀалгӀай, даха раьза, даха беркате, шоайла барт хиле. ГӀалгӀай, вахар хоза де, иллеш дика де, шоайла барт хиле. Укх болхлочох шозза йистхургвар со, Седа яха, зӀамига йиӀиг йолаш хана укхаза кружока хьаихар из, Ахциева Роза яр вай заслуженный артист Республики Ингушетия, цо Ӏомаяь саг я ер. ТӀаккха тахан вай мехка ер мо талантливый нах хилар, из доккха духьа дика да, вай культура дӀахо дӀахьош лораю цар. ХӀанз шоана гуш ба из пианино, Ӏомабаь, ше Ӏомабаь, тахан шийна харцогӀа тӀехьалена хургболаш, тахан зӀамига бераш хьадоаладаь, из бераш Ӏомадеш вахкар. Ӏомадеш йола из, хьахетарга духьа, цу нийсса, хӀанз кхыча регионашка хьаийцача, цу нийсса духьа оаз йолаш, цун йолаш талант йолаш саг ва аьлча тешаргвоацаш, иззал чӀоагӀа духьа дика специалист я со из, аз доаккхал деш из тхоай клубе хилара. ЗӀамига, доккхагӀа дола бераш Ӏомадеш тайп-тайпарча тоабан кулгалхоша къахьег берий оаз тоаеш, илли дӀаала Ӏомадеш, къаман эздий халхар довзийт. ГӀалгӀай Республика халкъа артист йолча Ахильгнаькъан Хадижас хьоахадаьр, малагӀа кхоачам латт шоай балхах. Хьаахар, хьаухаш тхай графике тха. Шоай денош да, шоай ха я. Хьаух бераш интерес йолаш ба, безам болаш ба. Тхона я интерес цар, царна болх бе, царна дӀахьеха, царна дика ховш хилча, хоза ховш хилча, вай къаман дика ма дий из. Шоана болх бе моттиг хилар, балха моттиг хилар. Из доккхал да, из дика хӀама да, болх бе моттиг я, кабинеташ дика йоккхий я, просторные, светлые, аппаратура тхона еш я, инструменташ тхона еш я, специалисташ ба шоай болх дӀахьо. Бера хана говзал Ӏомаеш, къахьегамца безам совбоаккхаш, къаман Ӏадат Ӏомадеш хилча, даим из даха дус кхерийта йоазув санна. Иштта цу хӀаман геттара лакха теркал лоаттаю болхлоша шоай кулгалхочун новкъосталца. Драматический кружок вести ду аз. Из со укхаза балха йода 27 шу да. Цу 27 шера шоана гуча тайпара оаха дуккхача метте дакъа лийцад. Масса йолча республикански, республике мел йолча мероприятех тхо дакъа лоацаш хиннад. Тха бераш массаза хьалха долаш, чӀоагӀа дика хеташ, родителаш, ноаной, дай раьза болаш, оаха массанахьа дӀа-хьа кхоллаш. Иштта дика бераш да, возрастные группы мо аьлча вай, уж да са. Ши-ши группа, ши-ши дийнахьа болх беш да. Кхаьрача дийнахьеи, шоатта дийнахьеи 2 сахьата из кружок вести ду оаха. Фу яхилга да из драматический кружок? Из я хьона гуча тайпара гӀалгӀай меттала мел долаш дола хӀама, дика мел дар, Ӏадаташ, вай стихотворенеш, эггара дика болча йоазонхой мел йолаш йола пьесаш, постановкаш гӀалгӀай меттала Ӏомаеш я со. Цунах инсценировкаш оаха масса йолча метте тхоай мероприятех из дакъа лоацаш, иштта хьадоагӀа тхо. Шоана гуча тайпара укх чу бераш бе болхаш дукха да. Бераш гӀаддаха хьадоагӀа, уж кӀезига-дукха царца сакъердам болаш, царна дӀахьехаш дола хӀама, хьайна ховча тайпара, хьай хьаькъал долча тайпара, дега чу дужаш долаш, Ӏа дӀахьехаш хилча, из бер укхаза хьада дог доагӀаш хул. Цудухьа таханалца проблема хиннаяц, условеш тха дика я, йӀайха я, хоза я, шоана гуча тайпара цӀена кабинет я, масса долча хӀаман эшаш дола хӀама хьакимо хьатӀаоттаду. Дала хьаккхала цхьа хӀама балха эшаш хӀама дац тха. Е шоана гуча тайпара материал яр кхыдар, ераш вай даь Ӏаьдалах тхьоврача вай дай хана, свет йоацача хана, инза лампашца свет йоагаеш, иштта уж йоагаеш, балхаш хӀама даьдий, оаха тахан гӀаддаха леладу е хӀама, хӀана аьлча, тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьенна ер дӀахьокха, царна хьокхам бе, массала хургдарий хьо аьнна, цар тӀехьагӀа шоай дай дагаух болаш, вай истори дукхагӀа довза долаш, царца из хьехам бер духьа, е хӀама иштта леладу оаха. Уж хьабаьхкача кружоках 5 минот цу гӀулакха, аннотаци оалий вай, из лу оаха, малагӀча гӀулакха дезаш да, вай даьша фу леладаьд, уж гӀулакхаш дӀадаха йиш йоацилга, леладе дезалга, тӀаккха цунца бувзам болаш хьадукха оаха мел долаш дола хӀама. ТӀехьарча хана ГӀажара-Юрта района керда культура цӀа хьалдаьд. ХӀаьта библиотека цаӀ мара яц, из укх гӀишлоча я. Шоай аргӀагӀа хӀара ди пайда болаш дӀахьу болхлоша. Мы работаем в стенах Дома культуры уже давно вместе с работниками Дома культуры. У нас очень дружный, хороший коллектив. В библиотеке я работаю уже давно, и мне кажется, книга, ничто с живой книгой не сравнится. Сейчас, в последнее время, конечно, гаджеты, интернет заполонили сеть, но, тем не менее, с живой книгой ничто не сравнится. Мы к каждым юбилейным датам, к памятным датам, датам писателей проводим мероприятия. Вот недавно у нас было мероприятие, посвящённое 210-летию со дня рождения Михаила Юрьевича Лермонтова. Дальше большое районное мероприятие было во дворе нашего Дома культуры. Мы выносили выставку к столетию образования государственности Ингушетии. Так, читатели у нас ходят, посещение есть у нас. Мы приглашаем и со школы, вместе совместно проводим мероприятия. Все мероприятия у нас проходят совместно с Домом культуры. Мы своё подаём, Дом культуры, свои музыкальные номера, и драматические номера. Вот так мы работаем в дружном, хорошем коллективе. Вай программа йолаш белгал ма дарра, массадолча хӀаман болх хьабе кхоачам дика латт. Цар шоай декхараш дизза дӀахьош хилар бакъдеш, Ӏаьдала оагӀорахьара дукха тешал деш каьхаташца, грамоташца белгалбаьхаб укх чура болхлой. ТӀаккха иштта ер моттигаш цар белгалъяьхад, тӀаккха укхо хьахьокхар фуд, тахан вай паччахьалкхене йолаш хиларга, тахан вай культура, дий хьона, чӀоагӀлуш латтарга, ер цӀаккха дӀаергйоацарга, из вай къахьегаш хьадоагӀар, цу мо бо, дий хьона, лакхерча нахера хьабелгалдаьккхача, алхьамдулиллахӀ, аьнна хет сона из. Дала ший аьттув боаккхалба шун, Юсуп. Амин. Вай къаман хоза оамал, вай къаман хьалха леладаь, тхьовра вай белгал ма дарра, духар хилда из, къамо лелаяь цхьа тайп-тайпара вахарга хӀама хилда из. Уж хӀамаш дӀа ца йойта, тӀехьа тӀа мел йоагӀача хана кхы а дукхагӀа уж хьабелгалдаха, уж дӀагӀо аьттув хилба. Амин, амин. Цу балха тӀа къахьегаш хьадоагӀаш да, Дала аьнна къахьегаргда. Амин.